Hello, hello. Ay, boss, boss. Oh, target na to, boss, din. Ano yung colors din na to, boss? Ay, puti, boss. Unang nakasanawan, boss mo. Sige na. Diyon, nagdalag bag, boss? Kabagat na bag? Yung bag ka na. Blok? Bagat. Amuro ba na ni boss? Kita na gina mong target, boss. Sama naman ni boss. Dakpo na mo ni ron, boss. Nice. Oh, sige, boss. Oh. Oh, lagay. Amo rin. Dakpo na, boss. Sige, boss. Bakay. Ako maglawas. Hindi na may kagwantaan eh. Oh, kasi saling lang naman, boss. Sige, sige, boss. Sige, boss. Oh. Sige, boss. Bye, boss. Amo rin. Dakpo ron. A few moments later. Boss, basta ba ni boss? Goodbye ka lang. Ikaw tong nangawato ka ng kwan bay, kabaw bay. Balik po na lakos. Di pa na po na ito Patay, kabaw, boss. ikaw lagi kuno to bay, kay ano mo gugang mong amo bay din. Takpo nun magkuno ka. Nagsala god. Balik po na. Dakan ikong salak, boss. Balik na. Pero ay nagkuan bay. Tah. Flood, takpo na ka na mo bay. Patay. Patay mo sila bay. Patay. Di ba? Patay.